Épître 92, 1761. Madame Denis, sur l'agriculture. Qu'il est doux d'employer le déclin de son âge, comme le grand Virgile occupa son printemps. Du beau lac de Montaut, il aimait le rivage. Il cultivait la terre et chantait ses présents. Mais bientôt, ennuyé des plaisirs du village, d'Alexis et d'Aminte, il quitta le séjour, et, malgré Maevius, il parut à la cour. C'est la cour qu'on doit fuir, c'est au champ qu'il faut vivre. Dieu du jour, Dieu des vers, j'ai ton exemple à suivre. Tu gardas les troupeaux, mais c'était ceux d'un roi. Je n'aime les moutons que quand ils sont à moi. L'arbre qu'on a planté rit plus à notre vue que le parc de Versailles et sa vaste étendue. Le Normand Fontenelle, au milieu de Paris, prêta des agréments au chalumeau champêtre. Mais il vantait des soins qu'il craignait de connaître, et de ses faux bergers il fit de beaux esprits. Je veux que le cœur parle, ou que l'auteur se taise. Ne célébrons jamais que ce que nous aimons. En fait de sentiments, l'art n'a rien qui nous plaise. Ou chantez vos plaisirs, ou quittez vos chansons. Ce sont des faussetés et non des fictions. Mais quoi? Loin de Paris, se peut-il qu'on respire? Me dit un petit maître, amoureux du fracas. Les plaisirs dans Paris voltigent sur nos pas. On oublie, on espère, on jouit, on désire. Il nous faut du tumulte, et je sens que mon cœur, s'il n'est pas enivré, va tomber en langueur. Attends, belle étourdie, que les rides de l'âge mûrissent ta raison, sillonnent ton visage, que Gaussin t'ait quitté, qu'un ingrat t'ait trahi, qu'un Bernard t'ait volé, qu'un jaloux hypocrite t'ait noirci des poisons de sa langue maudite, qu'un opulent fripon de ses pareils haïs ait ravilé des honneurs qu'on enlève au mérite. Tu verras qu'il est bon de vivre enfin pour soi, et de savoir quitter le monde qui nous quitte. Mais vivre sans plaisir, sans faste, sans emploi, succomber sous le poids d'un ennui volontaire. De l'ennui, penses-tu que, retiré chez toi, pour les tiens, pour l'État, tu n'as plus rien à faire? La nature t'appelle, apprends à l'observer. La France a des déserts, ose les cultiver. Elle a des malheureux, un travail nécessaire. Ce partage de l'homme et son consolateur, en chassant l'indigence, amène le bonheur. Change en épis dorés, change en gras pâturage, ses ronces, ses roseaux, ses affreux marécages. Tes vassaux languissants, qui pleuraient d'être nés, qui redoutaient surtout de former leurs semblables et de donner le jour à des infortunés, vont se lier gaiement par des nœuds désirables. D'un canton désolé, l'habitant s'enrichit. Turbille, dans l'Anjou, timide et applaudit. Bertin, qui dans son roi voit toujours sa patrie, prête un bras secourable à ta noble industrie. Truden sait assez que le cultivateur des ressorts de l'État est le premier moteur, qu'on ne doit pas moins, pour le soutien du trône, à la faux de Cérès qu'au sabre de Bellone. J'amassai Saint-Benoît. Il prétendit du moins que ses enfants tondus, chargés d'utiles soins, méritassent de vivre en guidant le charrue, en creusant des canaux, en défrichant des bois. Mais je suis un peu content du bonhomme François. Il crut qu'un vrai chrétien doit gueuser dans la rue et voulut que ses fils, robustes fainéants, fissent serment à Dieu de vivre à nos dépens. Dieu veut que l'on travaille et que l'on s'évertue. Et le sous-mari d'Ève, au paradis d'Éden, reçut un ordre exprès d'arranger son jardin. C'est la première loi donnée au premier homme, avant qu'il eût mangé la moitié de sa pomme. Mais ne détournons point nos mains et nos regards
ni des autres emplois, ni surtout des beaux-arts. Il est des temps pour tout. Et lorsqu'en mes vallées, qu'entoure un long amas de montagnes pelées, de quelques malheureux ma main sèche les pleurs, sur la Seine, à Paris, j'en fais verser peut-être. Dans Versailles, étonné, j'attendris de grand cœur, et, sans croire approcher de Racine, mon maître, quelquefois je peuplais, à l'aide de Clairon. Au fond de son bourbier, je fais rentrer Fréron. L'archidiacre Trublet prétend que je l'ennuie. La représaille est juste, et je sais à propos confondre les pervers et me moquer des sots. En vain sur son crédit un délateur s'appuie. Sous son bonnet carré que ma main jette à bas, je découvre, en riant, la tête de Midas. J'honore Diderot, malgré la calomnie. Ma voix parle plus haut que les cris de l'envie. Les échos des rochers qui saignent mon désert répètent après moi le nom de d'Alembert. Un philosophe est ferme et n'a point d'artifice. Sans espoir et sans crainte, il sait rendre justice. Jamais adulateur et toujours citoyen, à son prince attaché sans lui demander rien, fuyant des factions libriques ennemies qui se glissent parfois dans nos académies. Sans aimer Loyola, condamnant Saint-Médard, des billets qu'on exige, il se rit à l'écart et laisse au Parlement à réprimer l'Église. Il s'élève à son Dieu quand il foule à ses pieds un fatras dégoûtant d'arguments décriés, et son âme inflexible ouvre seule et soumise. C'est ainsi qu'on peut vivre à l'ombre de ces bois, en guerre avec les sots, en paix avec soi-même, gouvernant d'une main le soc de Triptolème et de l'autre essayant d'accorder sous ses doigts la lyre de Racine et le luth de Chapelle. Oh vous, à l'amitié dans tous les temps fidèles, vous qui, sans préjugés, sans vices, sans travers, embellissez mes jours ainsi que mes déserts, soutenez mes travaux et ma philosophie. Vous cultivez les arts vous ont suivi. Le sang du grand Corneille est levé sur vos yeux, apprend par vos leçons à mériter d'en être. Le père de Sina vient m'instruire en ces lieux. Son ombre entre nous trois aime encore apparaître. Son ombre nous console et nous dit qu'à Paris, il faut abandonner la place aux Scudéry.